Bethan dwi, a dwi'n chwarae rhan Angela yng nghyfres Pobl y Cwm ar S4C. Fyswn i'n disgrifio fy hun fel rhywun sy'n licio bod yn brysur a rhywun cymdeithasol. Yn ddyddiol dwi'n gweithio, yn amlwg. Dwi'n ffilmio reit aml a dwi'n chwarae cymeriad eitha juicy a feisty, felly mae hynna'n bleserus. Dwi'n licio gwneud lot o yoga a dwi'n licio gwario lot o amser efo'n ffrindiau yn gymdeithasu. Gath fy mos i yn gwaith alwad ffôn yn gofyn os fyswn i yn fodlon cymryd rhan. Ac wrth gwrs unwaith ges i'r newyddion, o'n i sicr eisiau cymryd rhan achos dwi wrth fy modd efo sialensau heriol, felly oedd o'n rhywbeth o ddim rhaid fi feddwl dwywaith amdano fo. Dwi'n gwybod bod yna tandem, dwi'n meddwl iawn am seiclo o gwbl, a dwi'n gwybod bod yna kayacio, a sgynna i ddim cryfder yn fan hyn achos dwi'n double jointed a mae'n sgwyddau yn dislocatio reit aml. Felly dwi fatha rhyw oen bach. So dwi'n meddwl fyddai'n dda iawn yn kayacio. Nes i fynd fyny Kilimanjaro rhyw flwyddyn a hanner yn ôl, a un o'r pethau nes i fwynhau fwyaf oedd dod i nabod a dod yn rhan o dîm, achos mae yna adegau lle mae pobl gwahanol yn stryglo am resymau gwahanol, a dwi'n meddwl mae'r teimlad na bod chi gyd yna i'ch gilydd efo'ch gilydd yn braf, felly dwi yn edrych ymlaen i ddod i nabod pawb yn well. A mae pawb yn siarad mwy am fatha pethau fysa chdi ddim fel arfer yn siarad am. Pen nes i golli'n nhad, oedd yna broses o bron i rhyw 4 awr ar 20 o jyst mam a fi yn disgwyl i glywed oedd pethau mynd i ddod yn iawn, oedden nhw ddim. Ac dwi'n meddwl, yn y pwynt yna, mae dy ben di jyst yn rhywle hollol wahanol. Y peth dwytha ti siŵr yn gofyn i ti ydy, ydych chi'n meddwl fysa fo'n iawn i ni ddefnyddio organau y person ydych chi ar fi'n colli, achos 4 awr ar 20 yn gynt, oedd y person yna'n cerdded o gwmpas ac oeddech chi yn nabod nhw fel dad neu fel brawd neu chwaer neu mam neu be bynnag. Felly yn amlwg mae o'n anghynnes yr sefyllfa. Felly os ydych chi wedi cael y drafodaeth cyn hynny, mae'r y sioc o rywun yn gofyn i chi ddim mor ofnadwy. Mae o'n fwy practical. O ie, da ni wedi cael y sgwrs yna, ellwch chi just ticio'r bocs yn syth, do nath nhw ddeud bod nhw isio, neu na nath nhw ddeud bod nhw ddim. Felly dwi'n meddwl yn y marn i y drafodaeth ydy'r rhan bwysigaf, achos mae'n hwylus ar holl sefyllfa i bawb. Mae unrhyw un yn gallu colli unrhyw un ar unrhyw bwynt, a mae bywyd yn fregus iawn, a dwi'n meddwl os ydyn ni'n gallu creu rhyw fath o bositifrwydd allan o golli rhywun mor agos ato ni, dyna di'r ffordd i fynd.